Tuhan, asi ma roham di hami, patudu ma di hami angka jolma na burju, na olo mangurupi hami di ujung taon on, asa boi hami marlas ni roha di ari Natal on. Jala pargogoi ma bapakku dohot omakku di na laho mangalului angka na ringkot di hami. Ingkon tuaon hamu do bajungku dohot sipatungku na baru. Ndang hepengta sonari. Ndang olo ahu. Pokokna ingkon dituhor hamu, usahahon hamu. Mangido tolong aha i, Eda? Dia ma jo ipangke hami hepengmuna, Eda? Ah, ndang adong hepeng nami, Eda. Ai dison pe tong do perlu angka biaya laho tu Natal. Oh, i do hape ate, Eda. Nanggo pala sajuta hian nian, Eda. Pala porlu hian. Antong toe ma molo songon i, Eda. Mauliate parjolo da, Eda, da. Sian ise dope luluanku nai on ate. Hape waktuna tok so pintian nama sonari ni. Oh, tahe. Parulian. Nga sae PR-mi? Ndang dope, Oma. Otik nai hian. Oh, i do. Toe pasidung ma jo. Alai molo nga sidung annon tarmodom pe da. Laho ma jo Oma parjolo modom da ito. Olo, Oma. Parjolo ma Oma modom. Eta pe da, eta pe da. Modom pe hita, eta. Bapa. Aha i, Parulian? Jadi do annon dituhor Bapa baju Natal i kan? Mamereng ma jo da, Parulian, da. Molo nga adong annon dapot hepeng i annon, tatuhor pe baju Natalmi. Ndang adong dope sian sonari. Nga loja mangalului. Omakmu pe nga tong loja mangalului, ndang adong dope dapot. Sabar ma jo ho da. Alana adong dope na piga-piga ari nai asa Natal. Mudah-mudahan annon adong angka jolma na marlas ni roha dilehon hita maminjam. Pokokna usahahon da, Bapa, asa marbaju baru ahu di Natal on. Usahahon pe, Parulian. Sabar ma jo da. Paima ma. Asa hulului muse, manang tu ise annon paminjaman. Sabar ma ho. Nga sidung PR-mi? Nunga, Bapa. Pe hian sae. Oh, i do. Toe laho ma modom laho. Singkop ho marsogot. Olo, Bapa. Alai usahahon da, Bapa, baju Natal i. Tu ise dope naeng jaloonku bah. Nunga pe ni donganku si Lambok on ndang diangkat teleponna. Molo donganku si Lae Simangunsong naeng. Adong na hepeng ni. Tuhan, asi ma roham di hami, patudu ma di hami angka jolma na burju, na olo mangurupi hami di ujung taon on, asa boi hami marlas ni roha di ari Natal on. Jala pargogoi ma bapakku dohot omakku di na laho mangalului angka na ringkot di hami. Jala lehon ma di hami hahipason dohot ganjang ni umur. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amin. Ndang muse diangkat Lae on bah. Jadi naeng laho Lae Simangunsong. Halo, Lae. Horas, Lae, horas. Boha kabar, Lae? Horas, horas. Horas, Lae. Sehat do, Lae, bah? Boha disi, Lae? Sehat do hamu, Lae? Molo dison sehat do, Lae, sehat. Aman dison, aman. Bah, lancar do iba-iba i? Ie, Lae. Boha ma parlancarna, Lae? Nga tok mandaon hita be dison, Lae. Wah, adong muse marbulut ahu, ia mangula 12 on da. Alai huhutna, apala hinan i hasian, laengku. Songon on, Lae, bah. Mangido tolong ma jo tu Lae jo, bah. Hupangke ma jo hepengmuna i, Lae. Mamangke hepeng? Dah. Laho tu dia i? Alai huhutna sadia hinan, Lae, pangkeonmu? 2 juta pe lae. Tolong ma jo lae bah. 2 juta. 2 juta te. Naeng tu dia roha sampe 2 juta pakeonmu saonari bulan 12. Lae. On ma nian angka dakdanak on ne. Sai pangintas. Ingkon tu ho do ninna baju baruna di Natal on. Hape lagi ndang marhepeng hami lae bah. Iba pe karejo so karejo do lae. Ai i do memang ai. Molo so adong baju ni dakdanak i, hurang semangat ni halak i memang. Ari Natal on alai be. 2 juta te. 2 juta. Alai boi ma i tahe, 2 juta do kan? Boi ma i, kirim ma nomor rekeningmu. Boh. Agu mauliate ma lae bah. Agu mauliate ma laengku. Agu i ma na sai burju ni laengku bah aga. Mauliate ma lae da. Ah, toe ma lae, biasa do i da bah. Hita nga leleng mardongan. Ingkon songon i do na mardongan, ingkon marsiurup-urupan dang i. Be sogot iba aha dua tarhapit be tok tu lae iba minta tolong. Olo lae, olo, olo da ate. Alai molo boi annon lae, molo boi annon, berusaha lae ma tong bulan sada on da. Manang na songon dia ma annon cara ni lae ma paulakhon i, manang na cicilonmu do, manang na langsung baenonmu do sude, manang na tambaanmu sian i manang na piga kaleng nai emena. Ate. Ate da. Olo lae, olo lae, olo lae, olo lae. Kirim ma nomor rekeningmu ate, sahat transfer annon da. Olo lae, olo lae. Hukirim pe nomor rekeningna lae. Oke laengku, semangat lae da. Oke, oke, ces. Mauliate parjolo laengku da, aga sai burju ni lae on bah. Hukirim pe nomor rekeningna laengku da. Oke, mauliate ma lae, olo, olo. Olo, olo. Tahe, ringkot ni hepeng ma i de, bulan 12 tutu. Tutu asa semangat angka keadaan ni. Mauliate ma Tuhan. Dipatudu Ho dope pe tu ahu jolma na burju na adong di hasiangan on. Mauliate godang ma di Ho Tuhan. Nga dohot baen dongka pe hami marlas ni roha. Tarlumobi angka gellengkon. I ma di na mamestahon parningotan hari hatutubuon i. Mauliate godang ma di Ho Tuhan. Ucok. Masa pola marsak dope ho? Ba marsak ma. Piga ari nai nama marnatal halak on ne. Pe nanggo manang aha pe so adong dope tartuhor. Ala so adong sibaen. Ma Ucok, molo sonari unang pola marsak be ho mamingkiri i da. Boasa dohonon ndang marsak, Pocong? Ai nunga adong do dapotmu panginjaman i? Sian ise jadi dapotmu? Sian dia do dilehon? Nunga ma Ucok. Sian donganku hutelepon na bodari i. Nga ditransfer be. Alai holan 2 juta do boi dilehon ninna pangkeonta. O i do. Wah, mauliate ma hape di Tuhan bah. Ai na tapi manginjam, adong dope hape dipatudu Tuhan i angka siburju roha na laho mangurupi hita. I ma da ma Ucok. Ah, memang na burju do i bah. Ai ndang pola marbunga inna. Mauliate ma di tu i da. Alai dinget didokkon ho bayaronta i. Jala i tu i di hojok i tu i dokkon bayaronta hatop i. Molo didokkon lae i tu ahu, habis tambar on pe inda tabayar, ndang pola masalah i. Jala ndang pola ingkon dihojot. Manang na dua hali mambayar tabaen, manang na tolu hali mambayar, boi do inna. Alai ingkon talunasi ma inna, unang gabe las los songon i. Ba, mauliate ma di tu i da. Leleng dope kelonggaran songon i na tapi manicil hita didokkon kan. Ba, mauliate ma i tu i, lancar ma rezekina, sehat-sehat imana. I ma da. Sai pajuju Tuhan ma angka jampalon na lomak tu lae i. Na olo mangurupi angka jolma na hurangan. Jadi wah, sonari ma hita tu pajak i ta, tatur ma baju ni halak i. Unang gabe lak habis annon i. Lak sini ma annon tabuat. Alana i transfer do, ndang hutarik dope. Antong be hita ma tutu hita, tu pajak ma hita. Olo, olo. Baen ma hobasmu da. Aga, tutu Tuhan, mauliate ma. Na tapi manginjam iba, alai sai adong do hape manolong iba di saat kesusahan. Ah, mauliate ma di tu i bah.